Statuit ei Dominus testamentum pagis et principem fecit eum ut sit sacerdotis in aeternum. Memento Domine David, et omnis mansuetudinis eius. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Statuit ei Dominus testamentum pagis et principem fecit eum ut sit illi sacerdotis